сунатӑп. Эсир юратнӑран кӑларӑм пӑхатӑр. Пӗрремӗш ҫырура Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Тутар Республикинче пурӑнакан Елена Дементьевӑна саламлаҫҫӗ. Акӑ мӗн ҫыраҫҫӗ унта тӑванӗсем. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Елена Ивановна Дементьевӑна 85 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл пирӗншӗн чи ырӑ, чи ӑнланакан, чи сӑпайлӑ та ӗҫчен ҫын. Пирӗн анне Елчӗк районӗнчи Вӑрӑмхӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗррехинче вӑл Тутарстанти Пӑва районӗнчи Рункӑ ялне туй уявне килнӗ. Унта илемлӗ сӑн-питлӗ аннене пирӗн атте Владимир Кондратьевич пӗрре курсах килӗштернӗ те ӗлӗкхи йӑлапа вӑрласа кайнӑ. Сӑмах май, пирӗн атте ун чухне ялти чи чаплӑ купӑсҫӑ пулнӑ. Ҫапла вӗсем ҫемье ҫавӑрса пӗрле пурӑнма пуҫланӑ. Чи малтан пӗчӗк тӑпӑл-тӑпӑл ҫурт туяннӑ. Унтан 1963 ҫулта ҫурт хӑпартса пысӑк хуҫалӑх ҫавӑрнӑ. Аттепе анне пирӗн шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, туслӑ, пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, юратса 50 ҫул ытла пурӑннӑ. Савӑнӑҫне те, хуйхине те пӗрле пайланӑ. Вӗсем тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ, икӗ хӗр те икӗ ывӑл. Шел, атте 13 ҫул каялла пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Эпир ӑна нихӑҫан та манмӑпӑр. Аттепе анне пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Пурнӑҫра вӗсем ялан ӗҫпе пурӑннӑ, тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче утарта ӗҫленӗ чухне пыл юхтарассипе малти вырӑна тухнӑ вӗсем. Аннен сасси питӗ илемлӗ, вӑл ӗмӗрӗпех юрӑ-кӗвӗпе туслӑ. 25 ҫул вырӑнти фольклор ушкӑнне юрлама ҫӳренӗ. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ ҫыннӑм. Сана ҫирӗп сывлӑх, малалла пурӑнма савӑк кӑмӑл сунатпӑр. Сан чунра ялан лӑпкӑлӑх пултӑр. Тайма пуҫ сана пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, лӑпкаса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫра ыррипе усаллине уйӑрма вӗрентнӗшӗн. Халь анне ялта пӗччен пурӑнать пулин те вӑл пӗчченлӗхре мар. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Николай ывӑлӗ аннерен аякра мар пурӑнать. Вӑл тата ытти ачисемпе мӑнукӗсем Елена Ивановна патне кайсах ҫӳреҫҫӗ. Ҫуралнӑ кунпа сана, эсӗ пуртан эпир телейлӗ, ҫыраҫҫӗ ҫырура. Саламлаканӗсем, ачисем, кинӗсемпе кӗрӳшӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ тата 11 кӗҫӗн мӑнукӗ. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, Ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫыхса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Черетлӗ ҫырури салама Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакан Людмила Егорова патне вӗҫтереҫҫӗ. Муркашри ветерансем юратнӑран кӑларӑм урлӑ ялти хисеплӗ ҫынна, Муркашра пурӑнакан Людмила Калистратовна Егоровӑна ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлаҫҫӗ. Вӑл нумай ҫул Муркашри райпо тытӑмӗнче тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Халӗ те алӑ усса лармасть. Мӑнукӗсене пӑхать, обществӑлла ӗҫре те хастар. Районти ветерансен хорне юрлама ҫӳрет. Коллектива Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Жуков ертсе пырать. Вырӑнти артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе муркашсене кӑна мар, таврари ялсенче пурӑнакансене те савӑнтараҫҫӗ. Ытти ҫӗре те концертсемпе кайса ҫӳреҫҫӗ. Муркашри ветерансем яла тирпей-илем кӳрес ӗҫре яланах пуҫаруллӑ пулнӑ. Халӗ те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫамрӑксене, шкул ачисене хавхалантараҫҫӗ. Ҫавна кура Муркаш ял тӑрӑхӗ хӑй вӑхӑтӗнче Раҫҫей шайӗнчи тата республикӑри тӗрлӗ конкурсра хутшӑнса пӗрре мар мала тухнӑ. Кунта, паллах, ытти ветерансемпе пӗрле Людмила Калистратовна тӳпи те пысӑк. Маттур хӗрарӑм яланах ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулнӑ, пулать те. Тӑван тӑрӑха юратать, ӗмӗрӗпех унӑн илемӗшӗн, тирпейлӗхӗшӗн тӑрӑшать. Вӑл вӑхӑтра ку ӗҫе Муркаш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Николай Никитин йӗркелесе пынӑ. Халӗ те ветерансемпе туслӑ ҫыхӑнура вӑл. Муркашри ветерансем Людмила Клистратовнӑна малашне те ҫапла хастар, мал ӗмӗтлӗ пулма ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунаҫҫӗ. Асамат кӗперӗ хушшинче икӗ юхан шыв ытамӗнче керменсем курнаҫҫӗ сӑрчӗнче тен юмах тӗнчи пур ҫӗр ҫинче Муркаш ах Муркаш Муркаш. Ҫакӑнпа юратнӑран кӑларма вӗҫлетпӗр. Эпир сире ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тӗнчере.